Umang amada ucek matai manau anikak yamna nungsi chanana leiminarami. Makhoi anigi yamna nungsinana leiba matau ado umangda leiba topa ucheksingna yamna kalaknarami. Masigi ucek matai manau anise kayada nungsinana leibana yenguni. Aina makhoi matai manau anise tugaiduna masigi khunuse aina phaduna leidaba yade. Sumna kwakaduna masi hairaduna khunugi manakta irang toksin bisalam. Khunu nangi nasa kayam pazaram ko. Uda basu kuire film hero kai ko manam ko. Fazabani ado kwak nangsu yam fazarame kaino hanadagi hen fazareda nangsu. Mathangi numita kwak aduna khunugi mayumda laktuna khunugi maramda oida padara paw mayam ama khunugi nupi tamselami. Adubu khunugi nupi aduna kwak adugi mawa lobiramde maram asidagi kwak adu upai leitraduna khunugi manakta amuk laklami. Makhoi matai manau anise unthokna nungsinana leirada. Karam dauragana aina kaina hangadurse aina haibu wasu amta lagudebase. Khunuda aina oida padaba paw mayam ama tamselagi yengagi. Khunu nangonda aina wa ama hainingduna leirakibase kuirabani. Adu ngasidi wa ase nangonda hairage. Kari wano jingnadana hekta hayu kwak. Nangadi karimata khangba nattedo nangi nupina somda tena waga saminaduna koiduna leiribado. Mitchi untokna nakhaba. Masidagi khunudo yamna sauna mayumda laklammi. Khununa mayumda yoraklabada mapunsida amuk phau khatnaratriba matai manau ani yamna kanna khatnarammi. Tanja asida khunugi nupi aduna paw asi kwak aduna tamsilakpani khanglabada matai manau ani kwaki manakta laklammi. Matai manau anina kwak adugi manakta lakpa matamdani kwak adu lotkhiramne maram asidagi khunu adu yamna saurami amadi tena wagi manakta amuk laklammi. Herai tau kwakna panghai da jallaga tauna thajabiridu ai sunupi angang leina. Khunu ado yamna ikaina mayumda halaklammi. Matau asumna numit kharani haukhirami. Nongmadi khunugi nupi adu yamna keraduna koithoklammi. Mahakna koithorakpa matamda kwak adu thengnaraduna mahakna yamna sathina kwak adubu furammi. Matau asumna kwaki Higaiwa na maram oiduna khainadi tauramlaba ucek matai manau anido hanagi mataukum yamna nungsinana amuk leiki amadi fatraba kwak adusu asigumba thapuk asi amuk hanna tauraroi haiduna numit adudagi thadokhi.